ripengrang. Dakeming ia video-ko na·song samna gitade niakonba mo. Dakeming na·song saobade comment ka·e sing·atnaba donga, ian nang·ni gitma ineming. Indiba ia angni git video ong·ja ne, indiba ian angni ripengni brother Silvan Marakni bini gitsa ne, bini git video-sa ong·a. Dakeming na·song anga ia description-o bisongni link-ko on·ata, na·simang check ka·bo. Bisong da·ode ia gitko chu·gimik upload ka·kuja, indiba jen somoi bisong upload ka·genchim, uno na·simang ia video-ko niksona man·a gita, unigimin angni ia description-o link-ko on·atgipako na·song visit ka·bo, napangengbana bini channel-ko subscribe ka·atbo mo. Bell icon-ko stepemingbani, maiba all dake dakatbo. Unde na·simang jen somoio bia ua chu·gimik video-ko upload ka·a na·simang man·sona gita man·gen. Sakantikon mitela. Tata, bye bye.